Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha ta hi kha hi lwela hi ku Ben Mayengani na Mister Post yi ta yi sukile swinene ti 28 ta May. Ya so ka siku ra ti 19 May hi fike hi vona Mister Post a fika posta that post there as you can see la nga fika kombisa ku hayi invite-wini ka Gagash birthday celebration leyi nga ta va yi kha yi ri kona Kara Lounge hi ti 28 ta May as you can see there. Wow ni swi vonile munhu oh it's good, it's all right, it's fine. Oh mhaka kahle swinene. However, ka siku ra namuntlha ra ti 20 May ni tlhela ni hlanganisa hi another post here leyi nga fika yi posta hi Ben Mayengani as you can see there. La na yona fika yi posta yi fika yi ku President Ben Mayengani wa vulavula as you can see there. Loko hi fike hi langutisa hi kuma ku ri na yona heyi yi invite-wile a Simple Kitchen hi 28 ta May na yona. Leyi nga ta va yi kha yi celebrate graduation as you can see there. So swi loko hi ti 28 ta May ku ta ku na ti-event tikulu timbirhi leyi nga ta va yi ri kona ya va Gagash a Kara Lounge na yin'wana leyi nga ta va yi kha yi ri kona a Simple Kitchen hi ti 28 hinkwato ti-events leti big at the same time and hi vulavula hi ti-top artist ta hina leti nga ta ti kha ti ri kona sayiti ra lerin'wana ku ta kha ku na Mister Post sayiti lerin'wana ku ta kha ku na Ben Mayengani se yi ta yi sukile swinene so hambi ni nga vula ku mhaka ya kahle swinene like swa kala swo ku endliwa ti-events tikulu like this ka Vatsonga so mi ta mi kha mi comment-a laha hansi mi vula ku mi ya kwini comment-ani laha hansi comment-ani comment-ani mi ya kwini n'wina mi ya Simple Kitchen or mi ya le a Kara Lounge mi ya sapota mani a yi suki.